Horlamayı eğer ki uykunun yapısını bozuyor ise veya yatak partnerinin uyku yapısını bozuyor ise o zaman hastalık olarak kabul ediyoruz. Ama eğer uykuyu bozmuyor ise, istediği kadar horlasın, sabah kalktığı zaman oh güne hazırım diyor ise ve yatak partneri de ben bundan hiç rahatsız değilim diyor ise bu kişiye dokunmayın, tedavi etmeyin diyoruz. Ama uykuyu bozuyor ise veya evdeki, odadaki kişilerin uykusunu bozacak şekilde şiddetliyse o zaman tedavi edilmesi gereken bir tablo. Genetik yatkınlık çok fazla. Çoğu uyku hastalığında var. Örneğin uyku süremizi belirleyen, bizim o sirkadyen yapımızı belirleyen genlerimiz. Nobel Tıp Ödülü zaten bu genleri bulan büyüklerimize verildi. Yani bizim uyku süremiz aslında genlerimizde saklı. Onun dışında bazı uyku hastalıklarının ortaya çıkmasında da yine genetik yatkınlık çok önemlidir. Örneğin huzursuz bacaklar sendromunda genetik yatkınlık %50 oranındadır. Siz 10 hastaya sorun, 5'inde annemde de vardı böyle bir şey cevabını alırsınız. Uyku apne sendromunda da yine genetik yatkınlık o kadar yüksek olmasa bile oldukça belirgindir. Huzursuz bacaklar sendromu özellikle akşam saatlerinde ortaya çıkan bacaklarda hareket ettirme isteği ve rahatsız edici bir his. Hareket ettirince bu rahatsız edici hissin de ortadan kalkması. Akşam ortaya çıkacak, bacakları hareket ettirme isteği olacak ve hareketle o sırada eşlik eden o rahatsız edici his ortadan kalkacak. Çoğu zaman hastalar ağrı veya hiç tanımlayamadığım, tarifleyemediğim bir his diye bunu belirtirler. Uykunun yapısını ciddi şekilde bozar. Çünkü akşam saatlerinde ortaya çıkar. Gece uyku için yatıldığında da en şiddetli hal alır. Ve işin güzel yanı belki de gecenin ikinci yarısında sanki bıçakla kesilmiş gibi şikayetler ortadan kalkar. Sabahları çok rahattır bu hastalar. Bütün şikayetler akşamları başlar.